Nad saadavad meile iga loo ajal ühe niisuguse kordi klooni, et testida, kui lollid me oleme. Kui lollid sina oled, Mart, kurat. Täiesti uskumatu raisk. Eks kohtunikena oleme me palju öelnud ei. Ja peab arvestama, et igal asjale võib kunagi elust tulla kättemaks. Kurat, mina jäin korra uskuma. Mul tuli pisar silma nurka, mõtlesin, püha Jeesus, kurat. Istu maha. Ma ei tee nalja praegu. Istu kohe maha. Mihkel Raua maailmaski kuulsust kogunud näidendi teleesilinastus. Viimne voor. Varsti kolmes.